Nabak jo sungai Abau, pamajak tawaran taruko. Bajak patah jawi tarambau, paneh bani dicilok urang pulo. Ilia banda mudiakan banda, batangkek batang tingga mulau. Indak didanga nan den danga, paneh koncek manjunjuang tonggak surang. Rumah nan gadang di Balantuang, kantua rasiden urang di Jati. Potong asra tak lo tangguang, rambuik gak pirang lah tak jadi. Pakai iko cewek den, ha. Gagah, eh, ha. Tanyo ambiak lo dek si Jaleh, mati je nyo namuah, ajal bakorban jiwa. Gaduah-gaduah lo den cewek paja, nak sianyo, sianyo lah. Sado bareh ko, ha, den tanak di kini. Jelah tangan. Kok tibo Jaleh ko, ha? Ado latihnyo. Sia guru, eh? Sia ado guru ado. Ka den tubo, ka den cerai mah di kapuan dalam. Kalau indak iyo dek nyo, indak iyo dek den. Ha, cubo lah datang lah. Nak den bituang ko. Oh, ha. Ha. Kita nanti ke ikut kaki ni kah? Hop. Hop. Tapi asuak dia boleh jadi. Hei, Abang KN. Jangan datang di tanah. Hei, di siko lah waang kironyo, ya. Baca ngaran. Di siko lah waang kironyo. Aden danga-danga tigo ari ko kabanyo waang bapacaran jo si Mia, ya. Eh, tantu si Mia ko. An si Mia ko bapacaran jo den labiah kurang 3,5 tahun. Lah sampai dek. Ah, lah sampai kiro-kiro. Oh, kato bajawek sambah. Waden jo si Mia tu, ah, lah 25 tahun den bapacaran. Bisuak ka ambiak ari. Akhirnyo ang gaduah lo den. Tu salero nang gandam. Eh, den lonceng nang masuak rumpun buluah ko, kareh lo sarengeh ang jo den. Jangan jaga latihan nak. Anak ka mancubo dah je. Ah, cubo lah. Den cerai lah, ndak ada, ada. Abaknyo lai tahu yang kan. Di atas tak bajak, di tak mematang, tapak tak ada ajak, dan nyawa tak kata. Aden satekong badai den abuju ka mah. Satekong badai den sana. Kita tadi aku dapat kita. Kita ka baju hitam, cubo ah. Aden ado lo ko ang ago-ago lai. Lah 36 tahun den baraja silek mah. Anak murid den sajo 36 buah, 36 urang sudah yang. Dek ang lai 36, dek den 1600 urang nak burik den volume. Kaen lah gaek bapacar-pacaran jo lai, bapacaran jo, itulah jatah ado. Lai jaleh nan jaleh. Dek den si jo den sini apo? Aduh, ado lah payah nyo manjago manjadi. Tapi nampak di balakang ko rumpun buluah. Lah, tampak rumpun buluah, Mak. Cubo. Itu sia urang nan manentang ni, ko den ucen masuak do lubang tu. Alun lah dah. Waang jan bagarah-garah je, Dan. Bacamin awak saketek. Nah, bacamin caliaklah keadaan pipi kini ko ah. Sini lah, sini aku baru baumur 23 baru. Awak den jan anu lo lah, lai. Iko kate ati. Tunjuk-tunjuk den tak? Sini aku jan ado gaduah. Wak den nomor satu, den nomor satu tuang ado gaduah ko ah. Bacubo nomor surang ko den tangani. Ayolah, Den. Untuk mamparabuan sini aku kan. Nah. Den satikong barih ado, satikong den masak. Nah. Nah, den habuih barih nan satikong. Ah, ingin tahu lah, kaen sia den. Den ndak patah mundur, Len. Ah, jadi mano nan rancak? Lai tantu urang ko ka laki di amak, ah. Tantu urang basunik kan, eh. Ah, lai dah. Tadi kecek amak. Jangan gaduahnyo. Den bicik tadanga kecek ka tasampai lah ka talampau, kecek kaen Pak Amah mandakati sini, ah. Waden jo abak, eh, ko, ah, lampek mato den baituang. Jo abak sini, ah, ko, ah, lampek mato den. Tapi ko Sinia ko beko den suruahnyo ka rumah beko, ndak den ka datang ka rumah. Nah, pokok Sinia ko bana jan cinto den salamo ko jo Sinia. Ah, pitih den lah abih den nyo. Ah, mambuek rumah, rumah tanah den balian, Honda den balian. Ah. Manga namo magiah pitih ka nyo? Nyo cewek jo den mah. Kok pendek umua bagus kiro? Ah, den mawan. Agak yang panjang lah, jaliang lah je den. Atau manau kaen harus mundur mengenai masalah Sinia. Den ndak mau mundur dah. Kau ndak mau mundur, bana kacak dah. Bana kacak. Bana kacak. Bana kacak. Den ndak ka mundur dah. Bana kacak dah. Ha. Badannya kan mundur dah. Bana nan kancak lah? Baa nan kancak? Baa nan kancak lah? Si Mia ko tatap den bantuak. Jadi. Batinju se den nan mujang. Jadi. Batinju se den nan mujang. Ha, si Mia ko tatap. Manga lah urang gaek baduo ko, ko. Apo nan pacakaan? Si Mia kironyo. Hah, gaya pakai pendeta tapi bacakak pado induak-induak rumah tanggo. Eh, kini giko se lah, di antaro gaek baduo ko ndak ado kan yang Mia piliah doh. Minggir, minggir lah. Bacakak-cakak apo kalau ado pacakaan? Jadi den bajanji ka en ko aku ah. Sakiko si Mia maambiak jalan tangah. Ndak ado guno tangka tu, ndak ado doh. Ndak ado doh, gek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ini ngapain ini? Mau latihan randai, Mia? Iko lah, Bang, urang gaek ko, Bang, bacakak-cakak baduo, antah apo diparibuikannyo. Iko apo? Terus gimana, Bang? Gimana? Gimana ceritanya sebenarnya nih? Saya sudah lama pacaran sama dia. Oh. Ini nyo gaduh lo dek si Janding. Untuk tampan katahui, yo. Masalah kami jo si Mia ko lah dari dahulu lai. Bajalan 2 tahun ruponyo si KN ko. Ah, si KN ko tadanga pulo bapacaran samo si Mia. Eh. Itu permasalahannyo. Abang KN mikir, Marjali mikir. Bertengkar masalah padusi, masalah induk-induk, ingat, senyum orang belum tentu suka, senyum orang belum tentu cinta. Masa memperebutkan Nia, Nia aja nggak suka. Iya, nggak suka. Eh, Mia ini sudah punya tunangan, bukan kalian berdua. Sia tunangannyo, Tampan? Sia tunangannyo, Tampan? Aduh, malu-maluin. Ini cermin muka itu. Lihat seperti apa. Kalau kalian berdua bergandengan dengan Mia, bukan seperti apa ya, bukan seperti pinang dibelah dua, tapi pinang dibelah dengan sinso. Mia, ayo, Mia, kita pergi. Yuk, pergi, yuk, Bang. Orang gila keduanya. Raso tacacah tapi cawan di bibia. Awak se nan nio, nyo indak. Daun pandan manyulai sajo, angku kadi manjua kain. Payah den dek mangemai sajo, nyo manjadi urang lain.